Nining jo Acholi, good evening. Tye nining kono odiko welo otyeno welo dyeceng. An Jacqueline Ikango Kot, man caka gi leb Acholi. Tye on online an kena today. Nongo amito cako segment mo manyen lakin lamera me abua tye occupied. Segment eni nongo amito kwano buk mo me leb Acholi ma nongo alwongo ni Tekwaro pa Acholi me South Sudan. Ka ikwano book eni before, waci ira, you can comment. Ini ocoyo by an Australian Acholi nyinge Saturnino Onyala, me Melbourne, Australia, I believe. I think he's a professor or educator in Australia. Ocoyo book completely ki leb Acholi, lok me tekwaro twak me Acholi me South Sudan. I come across discussion mo kede ki i show pa nga mo. Yala aneno link me book I contact in through email. At this time, anongo atye wa wongo i Cameroon, lakin amito book no so bad. Pien amito yenyo yo me improve leb Acholi para ki understanding me lok me tekwaro. Pien wabino kanya kare a long time ago pud an atidi. Although waloko leb Acholi gangi kwana ki co ne onongo angeyo ko podi ki kit adongo bo pwony wan ki mi kwana ki co leb Acholi pe curriculum. So abi neno book no interest para tye at that time mi abi dok idwa i wi lobo i lobo Acholi abi dok gang at some point. I want to be able to communicate effectively gi jo toa want to do kwan church, verbal communication. I'm going to improve leb Acholi para. So I've been on a book ya order directly from Professor Onyala. Obitual dong ira gang bot brother paro ken ka dong ma bi duko dong gi Cameroon ka no book alar book alara dong na mito kwana ne. Na chako mot mot i kare mo because atye improve Acholi para lok mogo wala words mogo angeyo ko angeyo kwana ne maber ko nyo angeyo understanding ko abedo ka go cim bot limego para madongo adie nyo aboa mi gonyo lok mogo wala help me pronounce words mogo ka understand ko. Book dit is this is Saturnino Onyala. Book over 400 pages. Weng leb Acholi from front to back. Ber mi pwony kadi ni dit ke ngeo gamo chako ibinongo gamo tye kanya. With the book mi twero learn from. Abi mero book wek akwan I learn about tekwaro gi leb Acholi gi weng ki mi kwano church mogo mi leb Acholi. Pien kirgani is very hard to come by. Ka ngama boco iri warga wa gidi Acholi gi leb Acholi. It's hard to find text. Jo tuwa gi cho textbook madwong ko nyo text nyo literature ko gi leb Acholi. So I was very happy mi nongo eni. That ngamo took the time and effort mi cho gi leb Acholi. Wek ikon lutini tuwa ka gitwero nongo buke gitwero bene take up gina take the next step calo an atimo ni mi yenyo buke order buke kwano buke value ne tye. Book is about $60 US dollars lakini value ne dong is greater than $60 money. So abi tamo ni abi kwano mot mot kini na mo achako interviewing dad tuwa nyo elders mo community actually community kind of across the globe. Me verify some of the information and also me have discussion about events more lead up to migration to or settlement actually across the globe. So segment eni nyen ma bedo ka kwan gi leb Acholi amito comment welo mi suggestions ka gimo tye ma ngeo ko nya achana gi kwana ne mi ira comment ya atye apwonya ne apwonya atamo ni ngoni Acholi ocoyo tye phonetic, so it could ngamo ken twero kwana ne ka giketo their mind to it, so abedo ka push kuma mi kwana pwonyo kwana ne ka moko po tye ma ngeo ko, and I realized Acholi moko tye like old Acholi, ancient Acholi, lakini Acholi moko tye kare tye modern Acholi jargon gini pat. Dialect bene you can put like jargon mogo tye use gini tye pat ki kit ma jo mogo yang gilok elders twak giloko leb Acholi. So aketo in mind para ka atye acito akwano buk wek en kwano buk eni. Pien an atye do generation ma gidongo i wi lobo mapat wa i wi lobo pa muni leb Acholi twak tye mucut manok. So we may speak modern Acholi wala broken Acholi. So I think ibino ka kwano text kuman muco by scholar tua me South Sudan. You kiddo, and I think you had video on. You take your time, you kwana ne maber, make sure you understand because value tye i book ani. So segment eni abilwongo ni ngoni cako gi leb Acholi ko but kwano leb Acholi. Kwano leb Acholi with a kam or something or kwano kwano leb Acholi. So I'm going to read the very first chapter. Akaro pwoc tye ki section me pwoc tye ki section me gine pere autobiography pere. Acito directly to chapter 1. Akwano just maybe two paragraphs. Manok this little introduction about Luo. Who ira ka kwana maber ka mo ka mo bene wukony kora wucwal ira comment. Okay? Atye apwonyo ne apwonya. Apwonyera no gina wupwonya na apwonya. Please. So that way bene an bene ka improve one day abi pwonyo dano leb Acholi well abi pwonyo rotini to our youth to our But this is a learning platform. Wan weng watye learning from each other, ba? Nyero pe. That's how we learn, we move forward. Passage eni lulwongo ni dul me acel or chapter me acel weng ki leb Acholi amito prove itwu. Acako kwanane. So now, okay. Excuse camera, but I adjust. So akwana dang manok and gini ka post a platform to a Charlie Leb Acholi on YouTube and Charlie Leb Acholi on Facebook. What ira wala what ira how I'm doing ka gimo tye I try to pronounce my bad. Okay? Tekwaro pa Acholi mi South Sudan. Dul me acel. Dul pa Luo. So chapter on Luo. Okay? Jo Luo nonge i kabedo mapatpat i lobo me Africa. Dano mukene tye kwo i tung piny me Sudan or South Sudan. Dano mukene tye kwo i tung malo me Uganda, Northern Uganda. Ka jo mukene bene tye kwo i tung nyango me Democratic Republic of Congo. Kwo mukene kono kwo i tung piny me poto ceng i Kenya. Ka me agikki, dano mukene tye kwo i tung malo me Tanzania, Tanzania. Jo Luo ducu wala ducu gin loko leb acel ma gilwongo ni leb Luo kadi kadi bed bed gin loko leb Luo wanongo ni tye tyen lok mukene ma lutino Luo pe winyo nyo niang maber i kingi. I kare ma gitye ka lok, ludito Luo ki lucoc mukene waco ni jo Luo i kare mukene gilwongogi ni River Lake Nilotes nyo Western Nilotes. Dok bene i dul pa dano magi wanongo ni tye aye leb pa jo Dinka ki Nuer. Ento dano ma loko leb Luo kikome obedo jo Acholi, Sudan ki Uganda ma gin kwo i Magwi District ki Gulu District. Jo Luo me Kenya ki Tanzania, Shilluk ma gin kwo i Malakal District i lobo Sudan. Anywak gin kwo i Sudan ki Ethiopia. Jo Luo nyo jo Col ma gin tye kwo i Wau District ma tye i lobo Sudan, Lango gin kwo i Lira ki Apac District ma tye i lobo Uganda, Palwa gin kwo i Gulu ki Kitgum District i lobo Uganda, Balanda gin tye kwo i Wau District ma tye i lobo Sudan, Alur ma gin kwo i Nebbi District i lobo Uganda ki Republic of Congo, Padola, tell me if I'm pronouncing that correctly, Padola nyo Badama, Padama, wajira ka atye pronounce correctly, gin tye kwo i Tororo District ma tye i lobo Uganda. Lokoro gin tye kwo Tori District ma tye i lobo me Sudan. Kacel gi kacel gi kuman nyo i kumama ma ki ma I don't know what that is i kumama ma gin tye kwo i kabera mado kabera maido District. Please comment ka atye waco district maber. Kaber Maido District ma tye i lobo Uganda. Okay? Munu just do mi luo tye waco ka ma luo tye bedo iye wi lobo gi leb Acholi. Tell me how I did. Yala subheading me acel ocono ni ngo? Luo oa gi i Sudan. So section eni nongo cako lok lok mi luo mi Sudan. Lococ me tekwarogi leb me Luo gin waco ni, Jo Luo kon gin kwo i tung piny nyango me Sudan. Kabedo man kom bedi gilwongo ni Kassala. Jo Luo opoke gi i kom dano ma Kassala i kin mwaka 300 BC nyo 300 BC. Gin obino i kabedo ma tin gilwongo ni Bar el Ghazal i Su River ma tye i tung piny me Sudan. Jo Luo obedo i lobo me Bar el Ghazal ma keto mwaka 800. Ento i kin mwaka 1200, 100, no, I don't know how to say it, 1200 AD gi 1450 AD, jo Luo obedo ka wot mapol mada i kin wang lobo me Sudan ki Uganda. Gin ma oweko jo Luo oweko ngom me Bar el Ghazal wan pe wangeyo. Ci dano mukene waco ni jo Luo oweko lobo me Bar el Ghazal pien wel megi onongo dong odoko dwong twatwal. Kabedo onongo dong pe romo gin. I mwaka 1600 AD, Acholi me Sudan oweko lobo Bar el Ghazal gin obino ogero ngom ma tin gin tye iye i tung piny me Sudan. I mwaka 1600 AD, meno bene Acholi Uganda gi Alur oweko lobo Bar el Ghazal. En nongo agik kenyo. It's just the first page, just how Acholi gicako poke kwede. Munu kit ma oco kwede i buk pa Professor Centronino Onyala me Melbourne, Australia. Lulungo buke ngo tekwaro pa Acholi me South Sudan. Who are you how I'm doing? Who get a comment, suggestions, more keep me improving. Ange what your numbers so give Acholi my bad after me a jail. Who made a suggestions? Subscribe, please. Segment any. Walungo dong ni ngoni. Chaka gi leb Acholi. Segment me kwano leb Acholi. Ikang. Nyo ikang kwano gi leb Acholi. Apoa. Ah, wanendo. Maybe I'll kwan again tomorrow. I guess. Let me know how I'm doing. Leb Acholi para nini. Thank you so much. I appreciate it. Have a good night.